Алтай аймандағы қызыл жаздағы ал шөбінде ұлы қаршап, қайылып, суға 17 тұра кірген. Бірай шитон кізі саналша. Олы құсы қиялға кірген кізілерге үлгілер зарынан болыза келген. Суға алтытқан тұралардан көзіріп, оларға клубта шүштер оңдай берілген. Кімді туғандар жатаран. Шитон шүштіғы жының, он кізізі ақшал біз. Олардың пропискалары суға кірген тұраларды шоқ болтыр. Аймақ күнінен орындағы үлгіден комиссия шөріп, актор базылғанар өрек сейіні санылған. Олық ерді комиссия бұнда болған Абаканский МЧС, районы МЧС болған, районы администрацияны ерді. Өрек ерді, бір жақсын, бір жақшы тірі бірай, олар тұрларды жүрістіңдер. Олар бұстары келгендер бірай, список бас, нөмі өрен, бас, дейінімі, немес алғандар. Ол список басқан, паспортын стол, уже людей бірау списку читон кезе шағын, он кезе артық сығарысқан бар, пропискал жоғыл. Хакасия жын шазыларда үртер сығы бастерінан, орынырда оларынан көрезер аймақ ұңдайлар көрілшелер. Қызылжаз ал шөбінде 16 апрельдің сығары, 31 майға жері, үрттен доғыр режим кетіл барды. Бұтыстың арызына мұнды сөп-сөпті үрттерге шарадыл бенже. Бер үрт үзіржендер сынықтығының көремер келпіршалар. 2015 жылды болды шибір ғаздыры тұры көшбірген. Оларының орын амды на орамы бүдірілді. Үрттен көрезір тоқысты көніңзай апарырғы келсе. Ал шөбінің тұразында табылу да сезіндірік базылша. Ал ебірі күскідек шеріне тартыпсқанар. Олу кезілер елі ойнағы беде дұғын безін кезілердің агаротыр салы безілер отыр есберген. Беде оларды көміз қызан азығыт комиссия ертіме чевістен. Амал ебірі түр, өмелер протоколар бас, жоқ тепсілер. Қанжаға читтір оларды бірай отырды не өтірдігі. Чулызығы, лихадитерлер олар. Ауыл немеді толдыр базы. Штраф сразу кертіп, письмо артық. Ал шөбіні қолынды, пен өкінді өрт өзіржен бір машина, база төрт пожарник саналша. Парай базының мұнда өрт өзіржен пост аздылар. Өрт сығар біз үшін кізілерге посттарына сескілі боларға керек. Ебді пестер пүдін болзынар, электричті әмектері ерге болбызын, балылар спешканың ойна бызынар.